Ini tukar Boleh, kapal ini tukar boleh ya bang? boleh, silakan. Ya, aku bilang deh, ini tukar kapal, kapal tukar dulu. Kita malu juga bang, kita pun manusia juga. Jangan kasih kapal orang Rohingya. Bukan, Bang. Semalam datang lagi beberapa bot Rohingya. Kali ini bukan di Aceh tetapi di Indonesia. Kira-kira 3 bot yang dipenuhi lebih 500 pelarian Rohingya mendarat di wilayah paling barat Indonesia, kata Agensi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Salah satu ketibaan terbesar sejak Myanmar melancarkan tindakan keras tentera ke atas kumpulan minoriti itu pada 2017. Rohingya yang kebanyakannya beragama Islam dianiaya dengan teruk di Myanmar dan ribuan daripada mereka mempertaruhkan nyawa setiap tahun untuk perjalanan laut yang panjang dan mahal. Kebiasaannya menaiki bot yang tidak kukuh untuk cuba sampai ke Malaysia atau Indonesia. Perkara itu memberi kegusaran kepada rakyat Indonesia dan Malaysia. Mereka merasa kurang senang dengan puak-puak Rohingya ini dengan perkara jenayah dan biadab yang mereka lakukan di Aceh sebelum ini. Dan juga melalui video-video viral kebiadaban puak Rohingya daripada Malaysia. Rakyat Malaysia sendiri merasa kurang senang dengan ketibaan Rohingya ke Indonesia kerana mereka dapat menjangkakan Rohingya ini cuma menjadikan Indonesia sebagai negara terasing sebelum pendatang haram Rohingya ini menceroboh ke negara kita pula. Sudah elok duduk di dalam kem Cox's Bazar di Bangladesh. Mereka lari ke Indonesia. Ya, mereka kita sudah tahu memang mereka berniat untuk datang ke Malaysia. Ini kerana warga Aceh telah mendedahkan ada beberapa orang Rohingya daripada kalangan mereka yang mempunyai SIM kad Malaysia dan mempunyai kad UNSCR. Mereka juga boleh bercakap Melayu dan Inggeris. Kalau kita misalnya kan gini, di mana awak tinggal, kat mana, nanti jumpa saya, itu kurang baik bagi saya. Tapi kalau Malaysia itu dia menolak, itu terserah mereka. Mereka kan punya negara sendiri, macam tuh. Jadi kan kita sesama bangsa mereka pun mau cari makan, tapi prosedurnya macam mana? Harus ada permit, harus ada apa? Bangsa sendiri kau malu aku. Lepas tu aku tanya lokasi dia. Kau paham tak? Aku tanya lokasi dia, karena aku nak tahu di mana dia dan boleh selotong. Kau paham ke tak paham? Kau punya bangsa sendiri, kau malu nak mengaku? Mesti saya malu, kita malu. Kita koreksi diri kita sendiri. Kita malu karena kebetulan kita berkahwin sama orang Malaysia. Macam tu. Kita malulah nengok perangai bangsa kita sendiri. Macam mana orang boleh menghargai kita kalau kita tak menghargai diri kita sendiri? Orang lain punya perangai. Macam lahan. Okey, Mami. Macam tu. Itu saja. Tahan dulu. Okey, Kak Mami. Terima kasih Kak Mami. Kayak gini Kak Mami. Memang kadang-kadang menurut kakak orang tidak semua orang betul, tapi yang sekarang sudah mereka rasakan, mereka sudah mengelunjak. Itu kayak mana tanggapan kakak? Sekarang ini saya kasih contoh. Ini contoh yang paling mudah saya kasih dengan kakak. Kakak punya rumah. Di dalam rumah kakak sampai 1 orang tamu. Lepas tu tamu tersebut ngelunjak sama kakak dengan orang yang punya rumah. Itu kayak mana tanggapan kakak? Apa kakak harus diam atau kayak mana? Taklah, tak mesti diam lah. Seperti warga Malaysia, dia berhak. Karena apa? Itulah kita cakap. Seandainya Indonesia pun berbuat macam tu kan, berhak Malaysia mengusir kita. Pasal kita itu tak mematuhi undang-undang. Lagi kita kurang ajar di negara orang. Macam tu. Jadi kalau kita bangsa kita Indonesia, seandainya kita Indonesia, okey, seandainya kita Aceh, Aceh ni akan menjadi seperti Rohingya. Jadi masalahnya sekarang Kak, masalahnya sekarang Kak, bukan masalah kita tidak sayang dengan bangsa yang lain. Kita sama-sama manusia, sama-sama Islam. Kalau mereka mengatakan Islam, kita juga Islam. Bukan kita tidak mau tolong, tapi tingkah laku mereka yang tidak bisa kita terima. Kakak setuju dengan kita usir mereka? Setujulah. Kalau mereka tak sesuai dengan ini kita, ngapain kita harus mempertahankan? Semua bangsa pun tak mau kan. Bila dia orang masuk, dia orang berkuasa, dia orang kurang ajar, dia orang kurang, semua bangsa itu sama. Jadi negara manapun bila dia orang masuk seperti yang dia lakukan di Malaysia, semua pun tak setuju. Betul tak? Saya setuju seperti itu. Cuma kadang-kadang kita ini harus lihat juga kan macam mana. Ya mesti kita inilah ada pertimbangan. Apalagi negara kita Aceh ini bukan senang sangat. Banyak lagi rakyat-rakyat kita yang miskin. Harus menampung, tapi bangsa Aceh ini kan berbesar hati. Selalu saya tengok di TikTok, kalau ada ini orang Rohingya datang, berapa bangsa kita menolong. Karena bangsa kita memang terkenal, bangsa Aceh ini.
cepat Terima sayang kasih, Kak. sama orang. Macam Okey, tu. Kak, Saya terima kasih. setuju. Pendapat kakak mungkin, okey, kakak setuju. Okey, yang intinya pertanyaan kita di sini pendapat kakak. Kita mau cuma ingin bertanya apakah kakak bisa menerima Rohingya atau tidak, itu saja, Kak. Okey, terima kasih atas penjelasannya kakak. Ini banyak tamu juga yang ingin ke atas. Ini kayak kakak saya keluarkan dulu, nanti saya naikkan kembali. Boleh Kak ya? Okey. Okey, Terima Kak ya. kasih. Yuk, Assalamualaikum. Okey. Waalaikumsalam. Yang lain antri nih Bang Irfan. Ya, okey. Assalamualaikum bang. Bang, ini tukar kapal ini tukar boleh bang? Boleh, silakan. Ya, aku bilang deh, ini tukar kapal tukar dulu. Kita malu juga bang, kita pun manusia juga. Jangan kasih kapal orang Rohingya. Bukan Bang. Tahan dulu Bang. Kita ini tema pembicaraan kita, bukan kita tidak mau menukar, Kalau tapi ini kita tema mau pembicaraan boleh kita. bang, jangan kasih orang Rohingya punya foto bang. Kita pun manusia juga, janganlah bang, minta maaf ah. Karena kita kena malu semua orang bang. Kalau kasih foto semua orang nampak kan, lihat kan, udah lihat kan, malu kita bang. Okey Kak Alfa, silakan. Ini kawan yang lain pun belum nampak lagi. Silakan Kak Alfa. Okey. Contoh modus operandi Rohingya ni dia bila dia sampai kat Malaysia, dia akan berkahwin cepat-cepat tau. Bila dia berkahwin cepat-cepat, dia akan sukar untuk dihantar balik ke mana-mana negara lah, mana-mana negara ke tempat kembali ke negara dia ke. Maaf Robo maaf ya. Ya Bang, dilanjut Bang. Guna tahu tak? Jangan yang Boleh saya mencelah. Memang bagus kahwin cepat, tapi kamu membuat itu satu alasan modus operasi anda untuk tidak dipulangkan ke negara asal, ke negara ketiga. Itu sebenarnya kamu kata kamu Islam, tapi kamu melanggar undang-undang negara orang. Islam di mana kamu? Saya nak cakap kamu. kalau dia tahu dia umur cukup, Dulu baik. Tahan dulu Bang. Bang DS. jangan yang tarik kawin apa Betul yang you. Diam kau. Kita mundur. Satu cakap bayar. Semua orang mau kamu tidak kawin tak? Dipasangnya oleh, dipasang putu tanya oleh. Hah? Dipasang putu tanya oleh. Ben dengar baju. Oke. Siap. Ini lagi dipasang. Okey. Silakan Kak Alfa, silakan. Okey, bila dia datang sini, dia jejak aja tanah Malaysia ni, dia akan dikahwinkan cepat-cepat, tahu tak? 15 tahun, 13 tahun dia akan dikahwinkan. Ada orang yang orang kata geng-geng yang akan mengawinkan mereka ini. Itu modus diorang. Diorang kata Islam, tapi kenapa diorang melanggar undang-undang negara Malaysia? Itu kita Islam, memang kita tolak Islam, tapi bukan kamu mengambil kesempatan di negara orang. Sedangkan negara rakyat tempatan sendiri pun tak berani langgar undang-undang. Sebab tu saya kata, bukan kita tak ada belah kasihan, dah belah kasihan, tapi kami dipijak kepala. Okey, contoh bila duduk satu flat tu rumah murah lah, flat 200 lebih dia akan bawa orang dia sampai orang tempatan tak akan terkeluar daripada tempat tu. Habis semua dia. Dia modus dia memang macam tu. Lepas tu dia bawa lagi kawan-kawan dia daripada Rohingya sana kan. Ada geng yang akan pergi ambil sana, satu orang bayar 10,000, 20,000. Diorang bukan tak ada duit, diorang ada duit. Inilah modus dia orang bawa ke Malaysia. Diorang bukan saja-saja tau. Diorang ada agenda dia. Diorang yang menjadi kaki mengambil orang-orang dia yang datang masuk ke sini. Diorang bukan baik pun. Diorang Islam tapi dia bukan baik pun. Saya bukan resis, tidak. Tapi inilah ditunjukkan kepada sikap-sikap diorang kepada kita, kepada orang Malaysia. Dia menipu, membuat kat UNHCR ada. Lepas tu dia buat surat sendiri. Kalau kita nak buat surat, kena minta kebenaran kat tak, dia langgar saja. Sebab tu saya kata, jangan bagi peluang kat diorang ni. Bukan kita tak kesian. Tapi diorang akan besar kepala. Saya harap di Aceh terima kasih, Kak Alfa. jangan menerima dorang, jangan bagi jejak tanah di Aceh. Ini dengar dulu. Ini bukan kita kamu, ini government tahu undang-undang, okey? Kalau ini Indonesia negara dia udah Diam lah kau. dia udah agreement, dia mau refugee, okey? Dia banyak lama. Bukan baru ya. Dia banyak lama dia mau orang refugee ya. Dia udah agreement. Jangan ribut-ribut kakak kamu ya. Ini satu orang Okey, Bang. aja. Kita jangan yang kita takut sesali semua sekarang, orang. Bang.
Okey, baik. Kita terima arahan darimu. Okey, kita terima. Tapi yang kita tidak suka ini dengan perangai kalian. Perangai orang kalian. Itu kayak mana tanggapan kalian, tanggapanmu tentang perangai kalian itu? Aku tidak suka. Aku pun tidak suka kalau buat kurang aja. Aku pun tidak suka, bang. Bukan. Host, saya boleh naik, host? Kalau dia orang Indonesia, kasih yang banyak-banyak terima kasih. Aku bilang orang kita pun duduk baik-baik, jangan buat kurang aja sama orang Indonesia. Baik-baik saja. Aku pun bilang macam itu. Kalau dia orang Rohingya kurang aja, aku pun tidak suka, bang. Kalau semua orang tidak sama, lain-lain ada, lain-lain yang semua negara macam itu juga. Anak perangai kau, sudah cakap pun tak mengalah. Bagi saya mencelajah baru-baru ni kes yang terbaru Rohingya, 2 orang Rohingya merogoh budak perempuan Malaysia berumur 15 atau 16 tahun baru-baru ni tau. Diorang membunuh, diorang merompak, diorang melakukan jenayah, diorang penagih dadah, menggedar, macam-macam. Jenayah banyak. Dia jangan kata jangan salahkan seorang. Habis kamu wakil daripada negara kamu Rohingya, kami akan labelkan macam itulah. Itulah sebenarnya sikap kamu. Bila kamu seorang, kamu takkan takkan buat apa-apa. Bila dah ramai kamu besar kepala. Contoh minta selayang, minta IC warga negara, minta sekolah Rohingya, minta ini. Macam-macam minta. Itulah kamu Bukan Baik, tahan dulu, baik. Bang, baik. Orang tahan dulu. Kita di sini sama-sama Waalaikumsalam. Kita di sini sama-sama mencari solusi. Jadi kalau ada orang yang lagi menyampaikan pendapatnya, tolong didengarkan dulu. Nanti baru di itu. Okey, silakan. Ya, just 1 minute. Ini selayang, dekat selayang, ini kepala besar, ini bukan orang Rohingya, ini Burma. Dia ada nationality, dia boleh bikin negara Burma. Dia Dengar sini baik-baik sekejap. Bagi saya cakap sekejap boleh ke? Ini bukan orang Rohingya, Bang ini Ismail, Burma, nama Burma dia. Jangan tarik ini selayangnya masalah. Selayang ini bukan orang Rohingya. Paham? Dengar sini baik-baik saya cakap. Bukan kepala besar orang. Kenapa awak orang Rohingya ke, orang Bangla ke, orang mana-mana negara yang lain, kenapa perlu berhijrah ke negara orang lain? Kenapa awak tak berani untuk nak berjuang untuk negara awak sendiri, tempat awak sendiri? Why? Kenapa awak lari? Kenapa tempat awak sendiri awak tak perlu nak hidup? Kenapa awak tak berani? Kenapa awak perlu takut? Tapi bila awak datang awak punya tempat orang, tapi awak bikin banyak masalah, ini tak bagus. Bang, bapak pun orang Baik, Islam. tolong minum dulu, baik. Baik. Baik, tolong minum dulu, baik. Baik. Ini saya turunkan, baik. Kalau awak tidak mau dengar, saya turunkan. Banyak negara Tolong begini kan. minum dulu, baik. Baik, tolong minum dulu. Boleh? Okey, kita dengar pendapat dari satu orang. Nanti baru awak yang tanggapi. Silakan, Bang Ismail. Saya nak tanyalah, sebab apa perlu awak berlari daripada tempat awak sendiri, sedangkan kami orang Malaysia, orang Indonesia, kita berkorban nyawa, kita berkorban anak cucu kita dulu, datuk nenek kita dulu bersusah payah memperjuangkan kemerdekaan. Untuk apa? Nak merdekakan kita daripada penjajah. Tetapi kenapa you orang semua tak berani untuk nak berjuang dalam negara korang sendiri, untuk duduk di sana dan buatkan sesuatu? Jika awak cakap awak punya bagus, awak boleh bangunkan negara orang lain, kenapa awak tak cuba perjuangkan untuk tempat awak sendiri? Kenapa awak perlu datang tempat orang lain? Ini yang saya tak faham. Kenapa you perlu datang sini ketika kita sedang menikmati tentang kehidupan yang masyarakat yang kita sedang menikmati ini, tetapi awak orang semua datang sini untuk apa? Sebab awak semua tak ada telur, tapi awak datang tempat orang, awak berani untuk nak berbuat kacau bilau tempat orang. Jangan sampai kadang-kadang kita sampai geram. Sama orang itu aja lah. Kalau tiknya orang kurang, budayanya environment orang Islam tak ada, itu aja boleh kacau. Kamu orang Islam pun tidak terima orang Islam kan? Itu aja lah. Bukan soalnya macam itu. Sepatutnya orang Islam berjuang untuk tanah air dia sendiri. Kenapa dia perlu datang tempat orang? Saya nak tanya awak, kenapa awak datang tempat orang? Sepatutnya awak berjuang untuk negara awak sendiri. Awak tak ada telur, tapi awak berani nak cuba nak kacau orang punya keharmonian. Faham tak? Kita orang kalau awak ada telur, awak lawan awak punya tempat. Bukan awak datang tempat kita susah-susah. Ya, dia kena government semua budak kan. Orang Islam tak ada, bang. Bukan soal budak, bukan soal Islam, bukan soal budak. Kalau engkau betul-betul Islam, kau berani memperjuangkan hak engkau, kan, maka kau berjuang untuk tempat kau sendiri, bukan datang tempat orang. Bila kau datang sini, kau nak cerita pasal Islam dekat sini, kita berjuang mati darah tau nak merdekakan negara ni. Awak ingat senang nak dapat kehidupan yang ada yang sekarang ni? Nenek moyang kita susah payah dulu tau. Awak sepatutnya macam gitu, lawan. Kalau kata dekat tempat awak tu budak yang menyebabkan benda tu dia boleh jadi makan masalah pada awak semua, lawan. Kenapa awak perlu takut? Awak takut mati ke? Islam aja takut mati ke? Yalah, itu aja lah. Kalau kamu bantu sama orang Islam,
Semua orang Islam Saya pun tidak cakap dengan awak, kalau betul-betul real Islam, you tengok Palestin sana, dia tak lari dia punya tempat dia lawan sampai habis. Faham tak? Awak tak ada telur. Awak bukan Islam, awak tak ada telur. Kalau Islam berani, awak Yalah. tak ada telur. ada orang berani sekarang. Tunggulah, kita tidak minta orang lainnya negara kita masuk. Kita tidak minta nationality. Kita sementara aja bang. Sementara apa kalau 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun? Kau ingat sementara apa macam itu? Yalah, kalau Berapa lama orang dah tinggal sini? Kau tahu tak? Orang Rohingya berapa banyak? Berapa lama dah tinggal sini? Dah beranak pinak sini, dia tinggal dekat sini. ya brother, dengar dulu. Kita 20 tahun dulu, kita punya tax bayar sama UN. Jangan bilang sama orang Rohingya, kalau bilang sama UN aja, oke? Dia udah bayar kan? Tahun-tahun dia udah bayar duit, oke? Siapa bayar siapa? Siapa bayar siapa? Indonesia Awak international. lari, tahu? Awak lari, awak penakut, awak lari. Jangan Sebab taruh awak datang orang sini buat Rohingya. kacau. Okey, Bang Awak tahu Ismail. tak? Orang semua menyusahkan kita orang, you tahu tak? Menyusahkan semua orang. Orang penting pun kita Ismail. bayar duit aja. Negara Malaysia pun bayar sama UN, negara Indonesia pun bayar sama UN, oke? Saya nak tanya you orang, kenapa lari? You orang tak ada telur. You orang lari. Patut you orang lawan. You tengok orang Indonesia, kamu kita nak merdeka. kamu Kita bilang nak sama bangun, kita lawan. government Indonesia. Kita oke? mau merdeka, Kamu kita bilang bangun sama dan kita government lawan. Indonesia. Bukan salah kita, salah Indonesia presiden, oke? Dia agreement, dia ambil orang refugee, dia agreement udah agreement. Tapi, Kalau bilang kenapa sama you government lari? presiden, Kenapa kita awak lari? dia- Awak jangan salahkan orang lain punya negara. Awak jangan salahkan gabungan punya negara. Orang bagi perlindungan itu kira bernasib baik. Awak tak pernah rasa terima kasih. Awak tak pernah rasa terima kasih. Orang bagi perlindungan pun awak tak pernah rasa terima kasih. Untuk awak Siapa lawan yang balik pada tempat awak sendiri pun awak tak berani. Awak tak ada telur. Okey, Cik Ismail, tahan dulu. Okey, baik, tahan dulu, baik. Tahan dulu, baik. Okey, tahan dulu, baik. Yang permasalahannya sekarang, kenapa awak tidak memperjuangkan negara awak? Itu yang jadi pertanyaan Cik Ismail. Silakan dijawab, baik. Yang perlunya saja dijawab, baik. Tidak perlu dijawab yang tidak perlu. Okey, silakan. Bang Ishak, tolong di-mute dulu, Bang Ishak. Tolong di-mute dulu. Ya bang, Mute dulu, Bang Ishak. Ya, okey, Waalaikumsalam. Tolong di-mute dulu, Bang. Boleh di-mute dulu, Bang. Mute dulu. Okey, yang tidak mau mute saya turunkan ya. Okey. Saya mohon maaf, yang tidak mau mute kita turunkan. Okey, silakan, Bay. Tolong dijawab, Bay. Yang sekarang pertanyaan Cik Ismail ini, kenapa kalian tidak memperjuangkan negara kalian seperti kami memperjuangkan negara kami? Silakan, Bay. Kita tak boleh bagi government semua Buddhis kan. Kita orang Islam, government tak ada. Kita tak boleh lawang sama orang Buddha. Kalau kita tidak tolong sama orang Islamia country, kalau tolong boleh bagi lawang boleh berani. Mana ada sekarang mana boleh berani? Kita government tak ada kan, kita orang Islam tidak government. Baik, okey. Yang terjadi yang permasalahannya sekarang bukan masalah orang Islam sama orang Buddha. Karena di Malaysia juga ada tiga mayoritas agama, Cina, Melayu sama India. Tapi mereka tidak pernah macam Palestin juga, Bay. Ya. Kenapa yang jadi permasalahannya sekarang? Ya, Kenapa dia kalian tidak terima, memperjuangkan dia- kalau dia memang itu terima, negara dia kalian? India Tolong pun dengar dulu, Bay. udah terima, Tolong dengar dulu, Bay. Cina pun udah Kenapa terima, kalian dia lari? boleh tinggal di Malaysia. Tapi kita punya orang dia yang Buddhis tidak terima kan bang. Itu aja lah bang. Kalau orang Indonesia terima sama orang Rohingya, bantu sama orang Rohingya, banyak-banyak terima kasih. Okey, silakan Cik Ismail. Bagaimana tanggapan Cik Ismail? Silakan mute dulu, Bay. Mute dulu, Bay. Mute dulu. Sebenarnya bukan negara tak ada bantu you orang. Semua negara bantu you orang. Semua negara tengok you orang punya masalah. Kan? Semua negara kesian dengan you orang. Tetapi apa yang kita dapati, bila kita bagi awak orang semua muka masuk dekat tempat kita punya sini, awak merosakkan kita punya keharmonian dalam negara kita, menyebabkan kita sekarang ni menjadi lambakan, dan dalam masa yang sama awak orang menimbulkan banyak masalah. Baru-baru ni satu hal, datang rumah orang ketuk-ketuk pintu. Saya hampir nak pukul satu orang baru ni, orang Rohingya. Bukan disebabkan apa? Sebab tak ada adab. Adab itu tak ada. Sebab tu kita cakap orang Melayu Indonesia, orang Melayu Malaysia tak sama dengan orang yang datang daripada luar, sebab dia orang tak memahami adab negara kita. Sebab tu kami menjadi marah. Dan dalam satu hal lagi, sepatutnya sebagai seorang Muslim, dia wajib mempertahankan hak dan tanah air dia. Seperti mana awak tengok di Pakistan di Palestin pada hari ini.
Dia orang sanggup mati memperjuangkan hak negara dia tanpa dia lari keluar daripada negara dia. Ini adalah Islam sejati. Bukan macam you orang yang takut, yang tak berani nak hadap semua benda tu, tetapi datang tempat orang menuntut dan membuat pura beranda untuk tempat orang. Menuntut segala-galanya untuk korang punya untuk tempat tinggal. Ini yang dah tak betul. Ini tak betul. Sepatutnya you orang balik pada tempat awak, lawan. Bagi seperti mana orang tu, orang dekat Palestin, you tengok Palestin sana, walaupun dibom hari-hari, lagi teruk daripada sana. Daripada apa? Rohingya. Tetapi dia orang tak pernah lari daripada tempat tu, berjuang semati-matian. Kan? Sebab demi agama dan bangsa dan tanah air. Ini bukan macam you orang bacol, berani belayar tengah laut, pergi ke negara orang, menempang ihsan orang lain. Ini yang tak betul. Sepatutnya you orang balik kepada tempat awak sendiri. Faham? Ditanggapi. Dibuka moodnya bang, mic-nya. Bye, tolong dibuka itu mic-nya, bye. Ya Pak, kita pun malu juga. Kita pun lain negara tinggal di. Kita pun malu juga. Kita orang kurang Bang. Kita punya orang kalau ada government setengah-setengah kita boleh lawan. Kita sekarang mana ada tambah. Kalau yang orang Islam ya country kalau bantu boleh lawan sama Buddha, boleh berani sama Buddha. Kita tak boleh. Kita orang kurang kan. Kita tak boleh lawan sama Buddha. Ya kalau kita orang kalau berani kita orang semua orang mati lah Pak. Sekarang kalau semua negara orang Islamnya kalau bantu kita punya orang boleh lawan. Ini mau cakap dengan awak, Islam tak pernah rasa takut mati. Siapa orang Islam dia tak akan takut mati. Faham tak? Orang Islam tak pernah takut mati. Tetapi orang kalau bukan Islam dia memang takut mati. Betul. Kita laki-laki sebab hidup hanya sekali. Mati adalah syahid bila berjuangkan menegakkan agama dan tanah air, itu adalah mati syahid. Faham? Ya, jangan dulu. Kita syahid tahu. Lepas itu kita laki-laki tidak takut. Kita laki-laki lawang boleh. Lepas itu cewek-cewek dia ikat tali dia ref. Kita malu juga. Faham? Dia ikat tali dia ref. Kamu pun kamu udah lihat dong, kamu pun malu juga orang Islamnya cewek kita yang tak pernah rasa malu kalau kita memperjuangkan hak dan tanah air kita sampai tetisan darah terakhir. Kita tak akan surrender. Faham tak? Sebab tu kita boleh merdeka. You faham itu? Sebab tu kita dapat merdeka. Paham bang. Kalau ada kita punya orang tak ada tembak antara kita punya government ada yang kita punya orang Islamnya itu aja bang. Kalau kita lawang mau kalah juga. Kita kena tahan, kita cari geng lah bang. Sekarang ada geng satu, tunggulah bang. Kita bukan minta orang lainnya negara, paham? Kita tengok banyak orang datang sini, memang banyak bikin masalah tu tak. Sebab tu sebab orang jadi marah dengan orang. You tengok berapa ramai lain orang yang negara yang lain menumpang hidup cari makan sama-sama tapi tak pernah ada masalah. Tapi orang banyak bikin masalah. Kita pun ada geng juga bang. Tahanlah 2 tahun. Kita tahan dulu. Terima kasih. Bye. Bye. Ini kan masih ada kawan-kawan yang lain, Pak Cik.